با عرض سلام و درودی بهتون خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. ما یک موضوع مهم داریم در بخش همین برق صنعتی، یعنی این تنهای الکتریکی، همین گرم کننده های الکتریکی. خب اساسا ما نواش هم میگذاریم و امروز هم میخوایم که کاملا بررسی کنیم که اینها را شما چگونه طرز استفاده برای چگونه پیوست و چگونه راههای درست و پیشنهادهای درست برای استفاده برای داشته باشید. خب اینجا دو نمود تن ما داریم، دو نمود گرم کننده داریم. اساسا بگیریم تنهای ما، گرم کننده های ما از نوع استفاده برای دو نمود میشن. خب یعنی دو نمود با کدام معنی؟ یعنی میشد که تنهای خشک، تنهای که سوخوی تنشون میگن در بزرگ، تنهایی که در هوای آزاد استفاده میشه. یعنی ما میگم منبع میتیم در همین هوای گشاد یک اونجورا گرم میکنیم، خصوصا گرم کنندهایی که در خانه هستن همشون هم تنهای خشک دارن. اما اینا اگر ما داخل یگان مایع گذاریم این کار نشه، این میسوزه. مثلا اگر داخل آب گذاریم این میسوزه. باز داریم تنهای تر یا که مکری تنشو میگن، تنهایی که در داخل یگان مایع استفاده میشن، یا روغن باشد یا آب باشد. معمولا بسیارتر آب استفاده میکنیم. این داخل یگان آب میگذاریم و همون آب گرم میکنیم. خب این بود دو نوع تنها، یعنی نوع خشک و نوع تر. خب دوم چیز، تنها از روی منبعشون فرق میکنه. خب این نوع تنی که ما در اینجا داریم، این نمودی تن اگر اینجا عیان باشد، خب شدت 220 ولت و 3 کیلووات. اما دومی تنی که ما در اینجا داریم این کمتر مشکل تره، شدت 380 ولت و 6 کیلووات. خب یعنی دوم چیز این منبع شما. خب حتما شما بعد از نمود تنه که مثلا معین کردید منبعش حتما معین میکنید که این شدت 380 ولت است، این هم شدت 220 ولت. اگر ما اینو در شدت 380 زنیم این کار نشه، این میسوزه طلبه. اینم اگر ما در شدت 220 زنیم گرمیش کم میشه. خب دومین چیز که این بحثی منبع بوده است، یعنی منبعش باید کدام شدت باشد، شدتی 220 و 380. خب معمولا ما از شدت 380 ولت در سنت وسیع استفاده میبریم. شخصا من اون عادت 220 استفاده کردن ندارم. مثل که ما از کانتکت داریم که ما اسی سرا برای وصل خط اینا استفاده میکنیم، اونجا هم 3 فاز است. خب چگونه ما تن معین میکنیم؟ یعنی همین تن خودش چیست؟ تن چگونه فهمیم که مقاومتش سوز است؟ مقاومتش چگونه چین کنیم؟ حاضر باز کاملا بررسی میکنیم. خب تن این یک داخلی همین لوله که همینجا هست، داخلش هم یک اون سپیرالی، اگر این سوراخ باشد اینجا عیان است، داخلش هم یک سپیرالی، یک مقاومت معین است. یعنی این ببینید تنهای سه فازه اساسا از سه تا تن یک فازن. همین تن یک فازه باشد، اگر سه تا همین را گیریم ما سه فازه میشه. خب اینجا مشاهده کنید این یک تن است. تو لوله را ببینید اینجا آمدگی دو طرف برآمدگی، این دویم هم این طرف برآمدگی و این سیمش هم از این طرف. خب بعضیشون هم داخلشون یک سوراخی دارن در بین. نبینید برای گذاشتن همین بگیم که حس کننده، همین حس کننده حرارت، چیکوی حرارتی داخلی میگذاریم و گرمی همون چیز چین میکنیم. خب این بود لولو، یعنی داخل همینا مقاومت است. تنو چگونه مثال کارنوشی میشن؟ اول ما کارنوشی میشون میگیم، سبب سوختنشون هم میگیم، بعدا هم میریم چگونه اونها را سنجیشون انجام میدیم. خصوصا تنها یک حرارت معینی گدازش دارن، یعنی از اگر اون حرارت زیاد عبور کند تن حتما میسوزد. مثال همین تنی که ما در اینجا داریم، این تنی خشک است. اگر همشون ببینید یک کنترل کننده، یک ترمورگولاتوری که ما میگیم، کنترل کننده حرارت داره که اگر همون کارنوشی هم شود، همین تن هم از حرارت معین، یعنی به ایس گرم کند، اگر اینم یک حرارت معین دارد. همین لوله که در داخل همون مقاومت هست، همین لوله همین یگان حرارت معین گدازش دارد. پس از یگان حرارت معین همین خودش کاملا گداخته میشد و اون مقاومت کلده میشد، یعنی جدا میشد میرود. این در تنوی خشک است. تنوی که داخلی مایع هستن، این نوع تنو، اینا هم بینید به همین شکل این تن سوختگی است. ما اگر اینجا معین باشد بینید، خب این نوع تنو بینید چه کارنوشی هم شدگی است. اینها اساسا زمانی میسوزن، بسیارتر زمانی میسوزن که همین گونه
бигем нагарм мо мегем ҳамон ғаши об дар болои ҳамин меистад ва муддати дароз меистад. Вақте ки ин гарм мекунад, гармӣ асосан аз аллакай аз дохили ҳамин ғаши ҳамин ҷазирӣ берун намебурад ва ҳамин сабаб мешавад ки ҳамин лӯла болои лӯла гарми сахт мешавад ва аз ҳаминҷо мисол аз ҳаминҷо мекафад. ё ки ягон замоне ки шумо дохили ин тен агар дохили об гузоред, оба гарм карданӣ бошед, оби шумо хушк мешавад. Дохили ҳамон зарф агар об набошад, ҳатман ина дар ҳавои хушк бошад, ин месӯзад. Мисол мо ина ҳеҷ вақт наметавонем ки манбаша ҳамин хелгири мози пайвастин дохили ягон мои нагузорем, ҳатман месӯзад, дар ҷош корношия мешавад. аммо ин навъи тено боз ду ҳолати сӯхтан дорад. Мисол мо ҳолати сӯхтанаш аз куҷо мефаҳмем? Инам ё ки муқовимате ки дар дохили лӯла ҳаст ё калта мешавад, яъне аз ҳаминҷа ҷудо мешавад, фарз кунем аз ягон нуқта ҷудо мешавад, ки мо замоне ки ба тестер муқовиматро месанҷем, ягон муқовимат нест. ё ки муқовимат ҳаст, мисол ҳозир ҳаминам бинед, шояд ки ин ҳамон муқовимати дохилаш соз бошад, лекин аз инҷо бинед аз ҷои кафидагӣ ҳаст, аллакай ҷараён ба дохили об меравад ва иттисоли кӯтоҳ ба вуҷуд меорад. Яъне аз дохили ҳамон чӣ иттисоли кӯтоҳ ба вуҷуд меорад. Замоне ки шумо санҷиш мекунед бо истифода аз ҳамон континюити байни муқовимат ё ки бадани ҳамон зарфа шумо мебинед, байни муқовимати ҳамин тену бадани зарфа мебинед, ҳатман сигнал медиҳад ки яъне ягон муқовимат ҳаст. Яъне аз инҷо аллакай ҳамон ҷараёни шумо ҷорӣ мешавад дохили об ва иттисоли кӯтоҳ ба вуҷуд меорад. Яъне ду ҳолат аст. Шумо ё муқовимат надоред, ё ки бо ҳамон бадани шумо ягон муқовимат доред ва ҳамин тени шумо аллакай симпечиш бахши симпечниси ҳамон спирале ки дохили ҳамин аст, ҳатман ба дохили зарф ягон ҷараён метиҳад. Хоб, санҷиши муқовимати тену ҳам сода аст. Мерем тестерро мегирем. Хоб, тестерро мегирем ва мерем бахши муқовимат. хоб, муқовимат мегузорем ва симошам инҷо ҳаст. хоб, гуфтем ки инҷо се та тени як фаза аст. асосан 380 волтам ҳаст, лекин се та тен аст. хоб, не як лӯла анхел омадагӣ ҳаминҷа дорад. ҳозир мебинем муқовимат дорад. ҳудуди 73 он. хоб, ҳамаш бояд тақрибан ки бояд ки як бошад. дуюм муқовимат бинем байни ин ду ин нест, аммо байни ину ин ҳаст. 72 он. байни ину ин 74.5. Яъне тени мо соз аст. шумо бинед як мо ҳамина барои чӣ кардем, ин корношоям аст, ин аллакай сӯхтагӣ аст. Як иттисоли кӯтоҳ ба вуҷуд омад ва ин фарза бар ин ки дохили зарф аст. Инҷа ягон зарф аст, шумо инҷаро намебинед. Хоб, дохили ин ягон зарф аст. шумо меред муқовиматам месанҷед ки муқовимати шумо соз аст ва мегӯед ки тени мо мисол соз аст, коршоям аст. чаро ки мисол автомат партофта истодааст ё ки иттисоли кӯтоҳ ба вуҷуд омада истодааст. Иллаташ ҳамон иллати дуюме гуфтем ки мо ин ягон ҷо мекафа ва ҷараён аз дохили ин аллакай ба ҳамон моеъ меравад ва иттисоли кӯтоҳ ба вуҷуд меорад. Яъне ин тени мо ҳам корношам аст, ин аллакай аз истифода маҳрум аст, хусусан ҳамин муқовимат ва ҳамин муқовиматаш. ва як боз ҳолати хуби дигар ҳамин тенҳо ки доранд, вақте ки шумо ҳаминро мекушоед, аллакай ҳамон бисёр маворидҳо мебинед ки ҳамин сӯхтагӣ ин маълум аст ки тени шумо аллакай корношоям аст. хоб, пешниҳод чист? Яъне барои насӯхтани ин гуна тенҳо, хусусан замоне ки шумо дар об истифода мекунед, равғаное ки мисол равғани трансформатор ки ҳастанд, равғаное ки онро мо аз ҳарорати 100 дараҷа боло гарм мекунед, дар онҳо сӯхтани тен камтар аст нисбат ба об. сабабаш ҳамае ки обе ки мо дар дохили зарф мегирем барои гарм кардан, оби маъмулист. шумо кӯшиш кунед ки вақте ки ягон зарфа бо об ки гарм мекунед, аз оби конденсат истифода кунед. мисол агар парагенератор ки дошта бошед, аз оби ҳамон парагенератор мегиред, обе ки дар онҷо гарм шудагӣ аст, аз 100 дараҷа боло шудагӣ рафтагӣ, бухоршудагӣ аст, он аллакай баъде ки ба ҳолати конденсат бармегардад, ягон ғашӣ надорад, хусусан ҳамин чизо пайдо намешавад дар он гуна обо ва муҳлати умри тени шумо зиёдтар мешавад. яъне шумо бо ҳамин метод метавонед ки умри ҳамина зиёд кунед. мисол вақте ки шумо меред як маротиба тен алиш мекунед, тен месӯзад, дуюм маротиба меред иваз мекунед, баъданам ҳатман суол мешавад ки чаро тенҳоқа бисёр месӯзанд ва иллатшам ҳамонҷо рафта кофтан дар кор, ё ки
мисол ҷое мешавад ки тени шумо аз ҳадди баъд зиёд гарм мекунад, яъне ҳарорат аз ҳамон ҳадди ниҳоҷ убур мекунад ва ҳарорат дар ҳад зиёд мешавад, тени шумо месӯзад. хуб ин буд бахши чӣ гуна муқовимати теноро муайян кунем ва ҳозир мерем дар бахши гурӯҳи пайвасти ҳамин тено, яъне теноҳои мо ҳам гурӯҳи пайваст доранд мисли ҳамон мотoro. сараввал мо бахши манбаша гуфтагӣ будем, я манбаи 220 доштем, инам 220 буд. Бинед инҷо як нейтрал мезанем ва як фаз ин намуд. аммо ин гунае ки ин буд тени мо 380 волт буд. ҳеҷ вақт тене ки дар бараш мисол навиштагӣ аст ки шиддати 220 шумо дар 380 васл накунед. ҳеҷ вақт ин чиз барои тени шумо ҳатман месӯзад, як муддати кӯтоҳ гарм мекунад ва ҳатман месӯзад. хуб аммо 380 бошад, мисол ин 380 аст, шумо дар 220 васл кунед, ягон мушкилӣ нест. хуб гурӯҳи пайваст ҳам ино ду намуд доранд. гурӯҳи пайвасте доранд ситора ки маъмулан дар 220 истифода мешавад ва секунҷа. хуб мо чунда инҷа 220 навиштем. ҳозир ҳамин тене ки дар инҷо аз мо ҳаст, ҳамин тене ки дар мо ҳаст, мо метавонем ина сефаза кунем. сефаза чӣ гуна мекунем? ҳамин тена мегирем ва гурӯҳи пайвасти ситора мекунем. инҷо ҳам ҳаст ин ситора, инам секунҷа. аммо ин секунҷа аст. хуб мо дар гурӯҳи пайвасти ситора медонем ки ҷараёне ки ба ин муқовимати R1, R2, R3 мо мерад, ин ҷараёни фазавист. хуб дар гурӯҳи пайвасти секунҷа медонем ки ин ҳам ҷараён ҳам шиддати фазавист. ҷараёни бахшиш ҷараёни шиддати фазавист. аммо дар инҷа шиддати хатист, яъне дар ин ҳатман мо 380 волтам агар инҷа васл кунем, яъне ҳаминам се фазе ки мо васл мекунем, дар инҷо ҳам аз ҳисобе ки охири ин муқовиматҳо ба якдигар васл шудагӣ ҳастанд, шиддати шумо 220 волт дар дохили ин меравад, яъне муқовиматҳо 220 меравад ва тени шумо бо шиддати 220 кор мекунад. хусусан ине ки дар инҷо ҳаст, ин намуди тени ки дар инҷо ҳаст, инҷа бинед ин гуна пайваст аст. ҳар се ҳамин тено ба якдигар мувозӣ кардагианд. мо дар пайвасти мувозӣ медонем ки R1 умумӣ мисол аз 1/R1 баробар аст 1/R умумӣ баробар аст 1/R1 ҷамъи 1/R2 ва ҳоказо. яъне муқовимат дар мо замоне ки пайваст параллел ҳаст, муқовимат кам мешавад. хуб яъне сумаи ҳамин сумаи муқовиматҳо нива 1/ҳамин муқовимат боз камтар мешавад ва ҷараён ҳам баробар мешавад ба сумаи ҳамин ҷараёни муқовиматҳо. дар шиддати 380 бошад, манбаи се фаза ин гуна нест. манбаи се фазае ки мо доштем, манба аз инҷо 380 дохили ҳар як муқовимат меравад ва ҷараёне ки дар инҷо ҳаст ҷараёни хати аст. инам ин гуна мо метавонем ки ҳамин шиддати 380 волта тени моро бо ду фаз L1 ва L2 бо ин гуна пайдар параллел, яъне мувозӣ васл кунем. хуб ҳозир ин тена мо як бор мекушоем. мо пауза кунем, теста кушоемш, баъдан ҳам давом медиҳем. сараввал муқовиматш аввал чек мекунем, баъд кушоем. беҳтараш ҳамае ки мо муқовиматша чек бисанҷем. хуб муқовимати 20 ом. хуб муқовимати 20 ом ки бошад, мо барои шиддата ёфтан, яъне барои ҷараён ёфтан, ҷараён баробар аст шиддат, яъне шиддати мо 220 волт аст тақсим бари 20. ин баробар мешавад ба тақрибан чанд мешавад? хуб ин мешавад 11 ампер. хуб 11 ампери мо ин сет аст ки ин баробар аст 3/2 ампер ҳар як ҳамин лӯлаи мо. хуб агар ҷараён назар ба шиддат кунем, бояд ки 3 киловатти мо тақрибан ҳосил шавад. мо симшам кушодем, инҷо тени моро бинед бо ба ҳамин шакли ҳамин даромад. хуб мо баҳси гурӯҳи пайваста дар инҷо ба шумо нишон медиҳем ки мо чӣ гуна гурӯҳи пайвасти ситора, чӣ гуна секунҷа ва чӣ гуна пай дар паю параллел. хуб сараввал шумо фарза бар ин гиред ки ҳамин инҷо мешавад, тене ки шумо доред ин дохили ягон зарф аст ва ин қисмат муайян нест, яъне шумо намедонед ки ҳамин тени шумо кадомаш якум гем аст, кадомаш дуюм ва кадомаш сеюм. хуб барои ин чӣ кор мекунед? меред боз ҳама аз тестер истифода мекунед ва меёбед ҳамонро. фарз кардем ина ман инҷо гузоштам ва мерем яку як мебинем.
خب یک مقاومت پیدا شد اینجا. خب 51 و 2 اوم، یعنی بین این دو تا بود است. این دو لوله گفتیم یک تینیم است. خب با رفتیم اینا گرفتیم، این به این 53 و 6 و همین خیلی این هم به این. خب ما معین کردیم اینجا. ببینید من نوشتگی هست، نوشته جو توش نوشتم این یک. خب اینم یک و اینم یک. خب اینم دویو فرض کردیم باز دوی ما اینجا این دویو این دو و اینم سه و اینم سه. خب نوشته توش علاقه ما انیق کردیم که همین گنتینی ما کداموش هم این اول و فرق نداره اول و آخر، یعنی همین دو سیم ما کدام است از همون تینی ما. فقط گروه پیوست ستاره شما چیکار میگید؟ باز ما فرض فقط بین گرفتیم در همین تین شما گروه پیوست نمیفهمونیم، اما این 220 ولت که هست ما حقی گروه ستاره گروه پیوست سکونجا کردن نداریم. خب همین تینی که پیشتر شما دیدگی بدید همین نمود بود گروه پیوستش، یعنی همشون موازی بدن پارالل بدن، باز ما گروه پیوست ستاره میکنیم، یعنی ما این حق داریم در 220. خب در اینجا ببینید آخری همشون آمادگی است به دیگر اتصال کردگی است. خب ما یک اینجا فرض کردیم میگیریم این یک است. ببینید خودش هم جابجایی اینو طرز گذاشته است، مثل هم موتور طرز گذاشته است که شما اگر اینا ببینید این سه بود زیر، یعنی این ببینید اگر معین باشد اینجا این سه این یک و اینم با سه، اگر ما از سه طرف به دیگر همراه کنم این یک میشه سه دو تاشید، این معنی ندارد. باز یعنی اینجا ببینید باز یک سه و دو، یعنی این سه طرف ببینید این یک طرف یکم میشد، این سیوم و اینم دوم. خب یعنی به همین گونه این شکل من الکی میتونم که گروه پیوست ستاره کنم. خب از این طرف هم مشاهده کنید که یک دو و سه. خب فرض کنیم بولتو رو از مسخ میکنیم، مقاومتش هم میبینید که چگونه تغییر یافت. ما شایباشو نگذاشتیم، این فقط برای معین کنید. الکی ما در این نمود تینی که ما گروه پیوستی که ما پیوست کردگی هستیم در این تین ما گروه پیوست ستاره کردگیم و اینجا هم شدتی چی میتیم 380 ولت سه فاز میتیم اینجا ببینید، یکم فاز دو فاز و سوم فاز، لکن ما میتونیم که نیترال اینجا استفاده نکنیم. میریم و مقاومتش میبینیم بین دو. خب 102 ببینید مقاومت زیاد چی برای شدتی 380 میشه الکی، اینم 100 و اینم اینجا بخشش تستر مهلتش باشید. خب 99 و 2 باز اگر اینا بین این بینیم ما یکتاش میدونستیم که چند بودن، چند اون بودن 50 اومی بودن. خب 51 و باز 51، یعنی با همون مقاومتی که ما داشتیم برای هر یک لوله الکی اینجا هست. این گروه پیوست سکونجا است، بخشش ستاره است، یعنی گروه پیوست ستاره. ما اگر همین تینی که حاضر شدتی 220 با L1 و N استفاده شده بود، یک فاز و یک نیترال بود، ما گرفتیم چیکار کردیم گروه پیوست ستاره کردیم و شدتی 380 اینجا ما میتونیم دادن و با سببی که این گروه پیوست ستاره است حتما با این مقاومت شدت 220 خودش جاری میشه، یعنی همین چیز سبب میشه که این نمیسوزد. ما اینا بالاش هم شما گفتیم که این شدت 220 است، شما حق ندارید که شدتی خطی با این 380 ولت دهید. خیر باز بریم ما در همین گروه پیوست سکونجا رو نشون میدیم، فقط برای مشاهده در این حق نداریم که ما گروه پیوست سکونجا انجام بدیم، برای که در سکونجا گروه پیوست سکونجا شدتی 380 ولت است و ما چی میتونیم تین هم میسوزونیم، تینی که شدت 220 ولت برای این فرق ندارد. خب اینا باز میکشویم در شدت 380 ولت بین گروه پیوست سکونجا در اول یکم گیم با آخری اول یکم با آخری یکی از دیگر رو که
аввали бо дуюм ба охири яке аз дигарро пайваст аст. хуб ҳеҷ вақт бо аввалу охири яктара бояд ба дигар иттисол накунед. хуб мерем якума бинем, ин якум, баъд якум ҳатман дуюм рафтагӣ аст, баъд сеюм, баъд якум боз фақат тарзе пайваст кардан накун ки яку ду боз яку ду фарз кардем дута ба якдигар нашаванд. хоб инҷо дую се агар ин гуна васл кунем дую се инҷо фарз кунем дую сест ин яку се яку се инам дуву як. хоб ин вақт дар ин вақт якум ба дуюм, хоб дуюм ба сеюм бинед тур инҷо мушоҳида кунед якум аввали фарз кунем якум ба охири дуюм, аввали дуюм ба охири сеюм ва аввали якумам ба охири сеюм. хуб пайваст мекунем ҳозир муқоимат шавад. ҳатман шумо ин шайбову ин болутуро ҳамон вақт дар тено ҳозир баъда намефаҳмам чӣ гуна симкашишон ҳатман қонуну қоидаи ҳамин мустаҳкам васл кардани инҳоро риоя кунед, барое ки тено ягона элементҳое ҳастанд ки бисёр ҳамин масъаланда ҳассос ҳастанд, яъне хеле ҳам ҳассосанд. инҷо мо гурӯҳи пайвасти секунҷаро анҷом додем ва мерем муқоиматоша месанҷем. фарқ нест шумо дар инҷа ман метавонед ки дар инҷа фақат як фаз инҷа бояд бошад, як фаз ин қисмат, як фаз ин қисмат ва як фаз ин қисмат. бинед муқоимат чӣ гуна кам мешавад. 36 омад дидед, мо дар онҷа аз ҳудуди 50 ом поён надоштем, аммо инҷа 35 36 омад. ин тени 220 волт ки аст муқоимат то ҳамин ҳад фур омад ва ҳатман агар шумо дар 380 волт пайваст кунедира месӯзад. 35 4 инам 35 6. хоб ин буд гурӯҳи пайвасти секунҷа. бо як методи дигар ҳаст дар гурӯҳи пайвасти тено. мисол мо гуфтагӣ будем ки мо дар дохил ин сета тен дорем ки инҷа лӯлош маълуманд, якто, дута ва сета. мо бо пайвасти пай дар пай ва параллелии ҳаминҳо мо метавонем комбинатсияе эҷод кунем ки ҳарорат ё ки ҳамин киловатте ки дар ҳамин тен аст мо уна тағйир кунем. хоб максимуме ки дар ин тен аст дар болош гуфтагӣ аст ки шиддати 220 бошад 3 киловатт аст. мо аз 3 киловатт убур карда наметавонем, аммо аз 3 киловатт поин ина метавонем ки мо гурӯҳи пайвастро иваз кунем. мо якум бор ин гуна пайваст карда будем, дуюм борам гурӯҳи пайваст ҳамина ситора пайваст кардем. лекин мо бо ҳақ дорем дар ҳаминҳо ки мо дута тена ба якдигар пай дар пай васл кунем. хоб ва як тени дигарам инҷа элу инҷа ин фарз кунем. яъне ин гуна агар пайваст кунем ери як, ери ду, ери се, яъне вақте ки инҷа пайваст мекунем инҷа ери ситорачае ки дар инҷо пайдо мешавад баробар аст ба ери як ҷамъи ери ду. яъне инҷа муқоимати мо боз зиёд мешавад ва шумо дар инҷо ҷараёни камтар доред, яъне киловатти тени шумо ҳамон тавони тени шумо якам поин мешавад. дар муқоиматҳои теное ки шиддати 380 волт ҳастанд барои поин кардани муқоимат як методи хуб аст. гурӯҳи пайваст аз секунҷа ба ситора иваз мекунед. мисол тени шумо ки агар 6 киловатт, ин 6 киловатт аст, мо 6 киловатт ки бошад решаи 3 маротиба ҳатман киловатташ мефурӯяд, яъне пасттар мешавад. мисол мо ба кадом хотиреро мегӯем ки як ҷое ҳаст ки шумо тени 6 киловатта задагиед ва ниҳоят тез гарм мекунад ва ҳамон гарм кардани шумо боис мешавад ки мисол маҳсулоти шумо месӯзад ё ки тени шумо бисёр месӯзад. боз як чизи муҳим ҳам инҷа аст ки шумо вақте ки ин гурӯҳи пайвасти секунҷа ҳаст, яъне ин маъмулан 380 волт ҳаст, шумо дар шиддати 220 пайваст мекунед, умрш дароз мешавад. яъне агар бо ҷараёни камтар кор кунад, ҳамон ҷараёни ҳатто номиш ҳам
مثال نومین اگر فرض کردیم 10 امپر باشد شما با جریان 6-7 امپر اگر با این کار کنید عمرش خیلی زیاد میشه. این بود در بحث گروهی پیوست ما چگونه گروه پیوست انجام بدیم. خیلی جریانش حساب کردن که هستن برنامه هستن مثال شما با همین تست اودیا میتونید جریان از چین کنید. بحث سیم کشیشون تنو اساسا معمولا از سیمای مخصوص استفاده میشن برای وصلشون. اینجا اگر سیمشون ببینید بیرون یک عایقی دارد که از حرارت تاب‌آور است. شما هر نمود سیم نمیتونید که با اینا وصل کنید. وصل کنیش هم حتما باید از این سرسیما خوش رو استفاده کنید. مثال نمودی که اینجا هست این نمود سرسیم هستن. این گونه اینجا رو خوش رو محکم کنید. اینا را خیلی خوش رو محکم کنید. حتما اینجا فشار برید مخصوص این رزین هم گذارید تا که حرارت اینجا عمر زیادتر داشته باشه. این گونه تنو مثال این نمود دیگری که در اینجا ما داشتیم خب این نمود است و خب اینا هستن. اینا هم حتما اینجا خوش رو پرس کنید پچخشون کنید خوش رو سخت کنید در سر سیمو و سیموش هم حتما معمولا مثال تنوی خشک این نمود تنوی خشک حتما سیموشون در داخل همون گرم کننده که هستن سیموشون سیمون مخصوصا لیکن تنوی که در داخل مایع هستن مثال داخل مایع اینجا گرمی زیاد است لیکن اینجا گرمی اونقدر زیاد نیست. شما میتونید از سیم معمولی استفاده کنید همون حتما روی پشتش عایقش پی وی سی باشد هم رزینی باشد میشد. شرط نیست که از این گونه سیم شما استفاده کنید در این تنویی که در داخل مایع هستن چون که گرمی در این طرف است. این طرف ما اونقدر گرمی زیاد نداریم. اگر امکان باشه از این هم استفاده کنید لیکن این خزینه‌اش خیلی زیاده. مثلا سیم بسیار میشه قیمت است. شما از سیمای عادی میتونید استفاده کنید فقط همین کنکتور رو حتما وصل کنید. حتما که خوش رو همون سیم کشی را خوش رو انجام بدید. اینو بدن سر سیماشون. باز چی مونده بحث تنو. در بحث تنو موز یگان چیزی دیگر اگر که در بخش سیم کشیش هم حتما قانون قاعده را رعایت کنید. مثال کیلووات تن ببینید بسته به همون کیلووات حساب کنید. جریانش که خوشروکی جریانش که حساب کردید اتومات معین مونید. مثال اتومات تعلق به همین داشتگی مثال ما معمولا نقض میبینیم اتومات از همه کلان 60 امپر را گذاشتن لیکن این خوب نیست. مثال شما حتما کوشش کنید که یک جریان زیادتر باشد و از حد زیادی بعد نکی مثال اتصالی کوتاه هم با وجود اومد زود یا که بعد تن شما بسیار گرم شد زود اتومات شما پرت آید. اتوماتش هم خوش رو انتخاب کنید. بعد کانتاکتور یا که استیسری که در اینجا وصل میشد برای گرم کنی همین برای وصل قد تن اونم خوش رو انتخاب کنید بسته به همون کیلووات خودتون و باقی همون قانون قاعده گفتیم در بخش سیم کشی. در بحث چگونه اگر که مثال تن شما بسیار میسوزد مایع خوش رو چی کنید انتخاب کنید. بعد نوعی تن است. مثال شما نمود آبی را هیچ وقت در داخل روغنی نگذارید برای که نمود تنایی که روغنی هستن اساسا این لولهشون دیگر غوض‌تر از فرق میکنن برای که اونا حرارت زیادتر دارن. مثلا ما آب حتما از حرارت 90 درجه بالا جوشونده گرم کردن نمیتونیم چون البته بخار میشد. اما حرارتی که در داخل روغن ما داریم از 100 درجه تا 200 درجه زیادتر هم ما گرم میکنیم. خب این بود در بحث تنو. موضوع هم خیلی زیاد شد و اما امیدوارم که ثمره بخش بود برای شما. یگان معلوماتی کوتاه هم از اینجا گرفتگی باشید. باقی مونده شما میتونید تجربوی عملا من گفتگی ما را عملا اجرا کنید و ببینید که در حقیقت هم اینا جا دارن و اینا عملی میشن. باقی پیروز باشید.